Boisionik alak chekiyai Kipkalya Kones komi ministry ko kong'eten 1988 akoi 1992 ko kikilewen inendet koik assistant minister en agriculture. 1992 akoi 97 ko kikilewen inendet koik minister in the office of the president, ako ki charge nebo internal security. 1997 inoto kelewen inendet koik minister nebo public work and housing, ako kikisipto en kenyit noto kora koik kwa ministry nebo science and technology and vocational training. 2002 kochut Kipkalya Kones muungano nebo Mageuzi nekiindochin James Orengo. En lewenisietab 2002 kokiistogei Kipkalya en chamait nekibo KANU akouchi chamait nebo Ford People nekiindochin Simeon Nyachae ako kikiwirta en ng'echeranata. Kikinominaten inendet koik MP. Ikuyen ile Kipkalya Kones ko kingokakelewen en kenyitab 2007 en serikalit nekibo Mzee Mwai Kibaki, ko kibit asenet neo en Kenya, ko komwa biik chechang kole makibir kura anan kikichor kuraishek amun en kasarata ko kiborchingei ng'echeranoton bo kandoinatet Mwai Kibaki ak Raila Odinga. Ko kimi Kipkalya Kones kebeberta nebo Raila Odinga. Kikituiyo serikalit koik agenge, ak yekingokakituiyo serikalit koik agenge nebo Rais Mwai Kibaki ak Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga, kolewen alak, koko age tugul ministaekyik. Agenge neki minister ko ki Kipkalya Kones en kasarato. Kiik inendet minister nebo ortinwek. Ikuyen ile en kasitab oeng tarikit 10 arawetab 6 2008 konyor nyasutiet minister nebo ortinwek Kipkalya Kiprono Kones neki MP nebo Bomet ak Mheshimiwa Lonah Chepkemoi Laboso nekibo Sotik en Kachonga, Narok. Mutyo konyon nebo Kalenjin. Nekomite twan komake ane Ambrose Kimutai Malel nomwoe kolenjok amun kikibet Kipkalya. Kotakomite kora kandoik chekiyoni kele tonondos kou yekitonone Kipkalya Kones. Kiberurok okwek tugul en yeomi.